Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas PUPR Banjarmasin meminta bantuan instansi terkait lainnya untuk membongkar pampangan nang menyumbat di bawah Jumbatan Antasari Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 11 Desember 2018. Pasukan turbo wan kapal sapu-sapu pun diterjunkan untuk membuka penyumbatan tumpukan ilung wan berbagai ranting pohon nang menutup alur Sungai Martapura di Banjarmasin ini. Bagus ini gambarnya. Dinas PUPR Banjarmasin meminta bantuan instansi terkait lainnya untuk membongkar pampangan nang menyumbat di bawah Jumbatan Antasari Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 11 Desember 2018. Pasukan turbo wan kapal sapu-sapu pun diterjunkan untuk membuka penyumbatan tumpukan ilung wan berbagai ranting pohon nang menutup alur Sungai Martapura di Banjarmasin ini. Pampangan nang sudah terberai sebagian diangkut ke kapal sapu-sapu. PLT Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Joko Pitoyo wayah takuni Prima TV memadahkan, ada dua buah alur bawah jumbatan, yaitu Jumbatan Pasar Lama wan Pangeran Antasari nang terdampak timbunan ilung wan ratik ranting pepohonan nang ini. Namun kedua alur bawah jumbatan nang berada di kawasan Banjarmasin Tengah ini sudah mulai dibersihkan dengan menurunkan tim untuk membantu kinerja kapal sapu-sapu. Diakui Joko Pitoyo, kada mudah membongkar ratik nang sudah terkumpul ini, sehingga pihaknya mengupayakan untuk membuka satu alur terlebih dahulu supaya alur transportasi sungai ini kada terganggu. Joko Pitoyo pun menyadari bila sebuah kapal seperti kapal sapu-sapu ini kada bisa mengatasi dengan cepat permasalahan ini. Namun untuk menambah sebuah kapal lagi dikhawatirkan akan mubazir lantaran kejadian seperti ini hanya jika hujan lebat di daerah hulu, maka ilung wan ratik lainnya larut ke daerah hilir atau Banjarmasin. Nah, mengenai penyangga ratik nang beberapa waktu lalu sudah terpasang di kawasan Banua Anyar, ujar Joko Pitoyo, kada akan mampu menahan timbunan ratik nang datangnya begitu banyak ini. Mengatasi permasalahan ini, maka Joko Pitoyo pun berjanji akan berkoordinasi dengan Balai Wilayah Sungai Kalimantan II wan dinas terkait di Provinsi Kalimantan Selatan karena bersentuhan dengan kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan nang diharapkan ada solusi dalam mengatasi permasalahan ratik di Sungai Martapura ini. Ada masalah kita selesaikan, tapi kalau secara menyeluruh kan harus ada apa tadi? Koordinasi, Pak. Koordinasi antar kota, kabupaten, dan mungkin pusat juga. Pak, tadi menggunakan apa, Pak? Kapal apa aja, Pak? Kapal sapu-sapu dan dibantu dengan pasukan turbo kita secara manual dengan Dishub beberapa. Ya, tapi ya masih banyak juga karena memang apa, timbulan sampahnya dan ilungnya cukup banyak. Untuk sementara satu jalur dulu dibuka lah, Pak? Ya, yang di sini untuk satu jalur. Yang untuk di satunya, Pak, di bawah jembatan Pasar Lama? Ya, itu lagi diusahakan juga, cuma ya kita usahakan lah. Kalau anu kita lemburkan lah pekerjaan. Pak, dulu kita ada punya penghalang ilung kalau, Pak, di Ya, sana. Tapi kalau seperti ini ya nggak bisa, Pak lah, ya, bisa menahan, Pak lah. Banyak yang larut lah daripada yang tertangkap. Pampangan nang menyangkut di bawah Jumbatan Antasari ini terjadi sejak kamarian Minggu 9 Desember 2018. Tumpukan ilung wan berbagai ranting pepohonan ini pun semakin menebal hingga menyumbat bawah jumbatan wan mengganggu arus transportasi banyu hingga Selasa 11 Desember 2018.